Эрзянь келесь сюпав ды мазый. Сонзэ эйсэ эрзятне кортыть эсь ютковаст, ёвтыть мелест-арсемаст, чарькодить вейкест-вейкест. Те невтиця местоимения. Сон невти маласо аштиця объекттнэнь, ломантнень ды предметтнэнь лангс. Полавтневи падежга: те, тень, тенень, тентеме. Эрси валрисьмесэ подлежащеекс, определениякс ды дополнениякс. Те истя жо частица, сон вастневи кевкстемань валрисьмесэ. Те кода истя лиссь? Ды канды чарькодевтемань смусть, килеесь те чувто. Те местоимениясь ды объект. Те цёра. Те тейтерь. Те вальма. Те кудо. Те чувто. Те вальма. Те аволь килей. Те аволь пенч. Те аволь ведь. Те местоимениясь вастневи объектэнть марто, кона аволь невтемань полавтнемасо. Те местоимениясь полавтневи падежга: номинатив те, генитив тень, датив тенень, аблатив теде, инесив теньсэ, элатив теньстэ, пролатив теньга, компаратив теньшка, абесив тентеме. Те пакся, тень паксянь, тенень паксянень, теде паксядо, теньсэ паксясо, теньстэ паксясто, теньга паксява, теньшка паксяшка, тентеме паксявтомо. Те местоимениясь валрисьмесэ, подлежащей. Кие те? Те авам. Определения. Те кудось покш ды мазый. Дополнения. Мон зярдояк а кортан теде. Те местоимениясь кекшезь. Сон эрси невтемачинь полавтнемасо. Атя атясь, те атясь. Атясь те мольсь састо. Ведь те ведесь. Ведесь те ульнесь лисьмапрянь. Куля кулясь. Кулясь те кенярдовтызе тейтеренть. Вить ёно валтнэ сынь весе невтемачинь полавтнемасо: кудось, сокась, кардось, вастомась, кись, ёвтнемась, кандомась, сёрмась, виресь, нумолось. Те местоимениясь вастневи шкань невтемстэ. Те иестэ, те иестэнть. Те ковсто, те ковстонть. Те чистэ, те чистэнть. Те вестэ, те вестэнть. Истя жо сон вастневи валтнэнь марто те валске, те чокшне, те кизна, те тунда, те тельня, те шкастонть. Вастомазонок!